أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى أرواح آبائه وأمهاته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين وانقروا بنا والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها ومن كعب إلى كعب من لدن آدم إلى يوم القيامة شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى أرواح خصوصا المرحوم حاجي إبراهيم بن حاجي مستقيم. خصوصا إلى أرواح المرحوم زين زم بن كدري وأصله وفره ومن ينتسب إليه أجمعين وإلى روح حاضرين ولكل كافة شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم
Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi qail. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma yatubullahu min ba'di dzalika 'ala man yasha'. Wallahu ghafurur rahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma iftah li bi futuhil arifin. Fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma. وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. اللهم ياسر ولا تعاسر فإن تيسر كل عسر عليك ياسر. اللهم تمم بالخير برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. أما بعد. الحمد لله وشكر لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Yang dimuliakan, yang dikasihi Imam Masjid Jami' Parit Kasih dan Sayang Senggarang Batu Pahat, yang dihormati, yang dikasihi pengurusi dan seluruh ahli jatan kuasanya, yang dihormati, yang dikasihi Bapak Haji, Bapak, Ibu-ibu hajah, Ibu-ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tamanya syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada petang yang mulia, pada malam yang berbahagia ini, dapat kita berhimpun di rumah Allah hanya satu sahaja hajat kita. Jangan banyak-banyak hajat, takut tak tercapai. Kalau satu hajat semuanya Allah bagi. Jadi apakah hajatnya satu saja? Sebenarnya kita ini hidup nak apa saja? Kita hidup nak apa, sahabat? Kita hidup ni nak apa? Hidup kita ini sebenarnya nak mati aja. Baru kita tahu mati itu, lepas mati kita nak ke mana? Kita nak pergi mana? Pergi BP Mall, dah mati. Agar nak mati kita mana niat kita? Dah mati nak pergi mana? Kalau kita ada tempat lain, wallahu a'lam. Tapi kalau ditanya semua lepas mati kau nak pergi mana? Lain tak ada. Ada dua pilihan saja. Pastinya pilihan yang kita harapkan balik kampung, walasal balik hasil. Kita nak masuk syurga. Jadi kalau kita tak ada niat hidup aku ni nak mati, hidup aku nak gini, nak gitu macam-macam, nak redha, nak apa semuanya, kita belum tahu boleh buat. Tapi aku hidup ni nak mati. Habis macam mana kita nak bawa mati, nak masuk syurga? Macam mana nak masuk syurga? Niatnya nak masuk syurga je. Tapi kita tak tahu nak buat macam mana nak masuk syurga. Sedangkan Allah dah bagi jalan dah. Tapi kita tak nak buat. Orang nak masuk syurga ada dosa tak? Dosanya ada. Make sure zero defect. Kata orang kampung Perkasih, zero defect. I will be receive you. Agaknya gitulah. Perkasih banyak kilang kuih. Nak kerja kan? Kerja kilang kuih kan? Ada. Ni yang buat kaum ibu. Ada kaum bapak kerja dengan kaum ibu? Ada. Kaum bapak semua nyawik aja Ustaz. Bini kau rumah nak buka kilang, kau bawa dia punya masalah.
Kuih bau ke, kuih keripik ke, kuih apa, dia punya hal. Aku kerja nyawit aja. Gitu yang orang baik kasih. Gitulah agaknya. Jadi hidup kita ni nak mati je. Lepas mati aku nak masuk syurga. Macam mana nak masuk syurga? Itu soalan dia. Jadi Allah pun tunjuk. Amal ladzina amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'wah. Siapa yang beramal soleh, aku hamparkan, aku hadiahkan mereka syurga. Amal soleh macam mana kita buat? Adakah kita sudah membuat amal soleh? Amal soleh itu bagaimana? Kita ini dah nak mati sahabat. Kenapa nak mati? Allah yang beritahu. Sahabat kita lepas ya, almarhum Pak Bilal. Saya agak terkejut juga lah. Ya kecil nom lu. Orang nom tapi urung tu tuek. Orang nom tapi urung tuek. Piye? Kayak aku lah. Orang nom tapi urung tuek, Pak. Jadi rupanya apa? Kita ini nak melakukan ibadah, bagaimana ibadah tu? Benarkah atau tidak? Amal soleh ke tak? Bagaimana dikatakan amal soleh? Kita kena ikut akan apa Rasulullah ajar, baru boleh dikatakan amal soleh. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Ikutlah apa yang Rasulullah ajar, itulah agama yang benar-benar kata Allah. Itulah amal soleh benar. Kita ini dah tua, dah nak mati ya. Allah yang sebut wal asr, demi waktu asar, bukan demi masa. Kalau masa sa'ah, wal sa'ah, demi masa. Tapi ini wal asr, bermaksud demi waktu asar. Kita ini semua dah asar. Kalau dah asar, lepas asar apa? Maghrib loh. Maghrib peteng kan. Maghrib wis peteng. Nak wong-wong wis pet to boleh. Maksudnya apa? Dah nak jiun. Wis peteng. Bukan meteng, bukan meteng. Tahu meteng? Ataupun bukan mateng. Peteng. Jadi waktu asar itu Allah dah bagi semua manusia ni kehidupan. Selepas zaman Rasulullah ditanya Rasulullah bila kiamat, Rasulullah angkat tangannya. Rasulullah tunjuk kiamat dengan sekarang waktu aku. Sekarang Rasulullah lahir, Rasulullah sampai sekarang berapa ribu tahun? Hah? Berapa ribu tahun? 1400 berapa? 1490 berapa? 1498. Betul tak? Kalau dicampur hijrah 1445, mana hilang bulan? 1445 hijrah bagi Rasulullah setelah usia Rasulullah 52 tahun. Campurkan berapa tu? 90 tu 7 dah. 1497 Rasulullah sabdakan, umat aku hanya mampu bertahan 1500 tahun plus minus saja. Tinggal berapa tahun? Tinggal 2 tahun ya. Kenapa tinggal 2 tahun? Rasulullah sabdakan, dunia mau kiamat apabila Palestina menyerang Israel. Benar tak berlaku? Tak pernah dalam sejarah Palestina kena serang. Apa Palestina menyerang? Belum pernah. Tapi kali ini Palestina menyerang. Seperti mana sabda Rasulullah? Karena akan timbulnya Imam Mahdi itu apabila Palestina itu menyerang. Berabad-abad. Karenanya sebenarnya yang diserang itu siapa? Yahudi Zionis. Ditipunya, dikaburi kita. Mereka menggelarkan dirinya Israel. Kenapa dipilih Israel, sahabat? Kenapa dipilihnya bumi Palestina? Padahal orang-orang Yahudi Zionis ini duduknya di Jerman sana.
Zaman pemerintahan Hitler dihapuskan semua Yahudi yang ahli kitab, yang biadab, yang penyengak, diturahi. Maksudnya apa? Dibiarkan hidup. Hitler menyatakan bahwa orang Yahudi itu ada golongannya ahlul kitab yang tahu akan agama akhir itu Islam, dan Rasulullah adalah nabi terakhir. Tahu mereka, sehingga Allah sebut Al-Quran ahli kitab ini memencongkan, tidak nak percaya kepada Al-Quran, sehingga Allah kata lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab. Jadi kufur mereka. Sebelum itu taat. Sehingga Rasulullah sebut ahli kitab nih sembelihannya boleh dimakan. Bila turun ayat nih dah tak boleh dah. Dah jadi kufur dah dia. Karenanya mereka menggelarkan Israel itu karena bumi itu Palestina yang diduduki oleh bangsa Israel. Karena Bani Israel ini adalah Bani para nabi. Nabi Ibrahim, Nabi Yakub, Nabi, semua nabi datang daripada Bani Israel. Apabila Yahudi ini dah tahu ketika itu kuasa besar adalah British, mereka berbincangan British, aku nak negara. Karena Yahudi ini tak ada negara. Anggaplah dirimu ini Israel dan dudukilah bumi Palestina, sebab itu bangsa Israel asal kat situ. Padahal mereka ini datang daripada Jerman. Dan mereka mengatakan bahwa itu sebab kalau orang Israel bahasanya Hebron, tapi yang dicakap bahasanya hampir Jerman. Orang Yahudi cakapnya itik loh, bukan bahasa Arab. Kalau orang Arab cakap dengan orang Israel, paham aja orang Israel, tapi mereka tak paham. Sebab bukannya orang Israel, mereka Yahudi Zionis. Senang kita ini PKM lah, parti komunis disebut Zionis. Dan mereka mengatakan Israel itu sebab orang yang ilmuwan, bukan Israel mereka ini. Mereka ini adalah Yahudi Zionis. Sebab sedia maklum, para pengikut Dajjal nanti kata baginda Rasulullah ada 8 golongan. Yang pertama adalah seluruh orang Yahudi, semua orang Yahudi. Sekarang negara Islam mana yang dijajah oleh Yahudi? Negara mana? Palestina. Siapa yang menjajah? Negara mana? Negara Islam mana yang dijajah oleh Yahudi sekarang ini? Pertama adalah negara Malaysia. Klik tak? Tak ada orang aku dijajah oleh Yahudi. Kalau kita bukan dijajah Yahudi, kalau Palestina yang nak diserang oleh Yahudi, mereka kukuh imannya. Kita antara tasbih dengan handset mana satu penting, sahabat? Saya nak beritahu je. Antara tasbih dengan handset yang selalu kita bawa, mana satu yang kita selalu bawa? Pergi BP Mall ke, pergi mana kopon saja, kita bawa dua-dua ni. Itu sebab saya nasihatkan, siapa yang membawa tasbih benar selesai dah. Allah sentiasa ampuni dosa dia. Tapi siapa yang bawa ni akan ditambah dosa dia. Kenapa? Sampai BP Mall. Apa benda dia cerita? Tapi kita tak nak bawa yang namanya tasbih. Kita lebih kalau orang yang tak bawa tasbih, aku tak boleh buat apa ni, kena bawa tasbih. Belum pernah jumpa, termasuk saya. Sahabat apa lagi? Kalau tak bawa handset, dia kata apa? Tak boleh hidup. Betul tak, Mak? Betul ke tak betul? Ini namanya setan gepeng nih. Yang memang Yahudi yang menciptakan. Negara mana yang dijajah Yahudi sekarang? Pertamanya kalau kita lihat adalah negara Arab Saudi. Diperintah oleh raja yang keturunan Yahudi. Dari mula tahun 19 perang. Itu sebab ini sekarang perang dah berapa hari? 38 ketika. Tinggal 2-3 hari lagi.
Kalau negara lain sahabat, selain negara Palestina yang diganyang, PBB akan melaksanakan satu gencatan senjata diarahkan untuk merawat orang yang sakit dan sebagainya. Gencatan senjata, tahu maksudnya apa? Berhenti sekejap perang, nanti dulu. Tapi Israel dengan Palestina berperang, ada tak gencatan senjata? Tak ada. Dah 39 hari, lagi 1 hari je. Kami ingkotkan adalah 48 hari. Tengok selepas itu apa berlaku. Tunggu dan lihat. Sebab perubahan demi perubahan yang Allah sebut selama 40 hari sehingga 50 hari itu masa dia. Apa akan berlaku? Mereka diserang, Palestina diserang di sana. Kukuh imannya, berani dia berjuang. Kita di sana dibom, mereka makin kuat. Kita tak payah pakai bom, kat sini je. Dah tak pergi masjid dah. Kenapa? Pak Imam cakap hujanlah kat sini. Wasak ni apa? Kak setan gepeng ni. Hujan tak boleh pergi masjid dah. Betul? Patutnya apa? Hujan makin ramai datang ke masjid. Kenapa? Takut-takut hujan terus tak berhenti-berhenti, tenggelam kelep podo begitu. Tapi tak ada pun yang mengatakan terus kalian ngomah baiklah. Sebenarnya ngomah baik pakmu. Ya para, ini iman kita runtuh kerana dipengaruhi oleh Yahudi. Itu sebab gunakanlah sebaik mungkin. Jangan sampai kita kalah iman kita runtuh kerana ni saja. Jadi sahabat yang dirahmati Allah, tujuan hidup kita nak mati. Lepas mati nak masuk syurga. Nak masuk syurga kata Allah buat amal soleh. Nak buat amal soleh ikut Rasulullah. Okey. Sehingga Allah firmankan tadi, ayatnya dibaca dalam surah Taubah. Ayat yang ke 1, 2, 3, 4 muka sebelah. Ayat yang ke-27. Tsumma yatubullahu min ba'di dzalika 'ala may yasha. Sesungguhnya aku mengampuni hamba-hambaku mana-mana yang aku suka je. Aku tak suka, lantak dia. Yang aku suka. Wallahu ghafurur rahim. Sesungguhnya aku ini maha pengampun. Kembalilah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Tapi tak juga. Allah kata irji'i. Apa irji'i? Mari kau, kata Allah. Mari maksudnya nak ke mana? Bibi Mall. Ke rumah Allah lah, lain tak ada. Sebab kita tak paham bahasanya. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Marilah kamu join sama kita dengan kumpulan-kumpulan yang mereka itu reda dan aku reda. Kenapa mereka reda? Tak kira hujan dia datang ke rumahku. Tak kira lah dia apa, dia akan datang ke rumah Allah juga. Kenapa? Tujuan apa kita datang ke rumah Allah? Tujuan apa itu? Itu sebab sahabat tanya diri kita. Aku nak solat berjamaah ini, tujuannya apa? Apa tujuannya? Karena ada satu tujuan. Kalau nak dapatkan 27 darjat, fahamin macam mana nak dapat. Tapi ramai yang gagal. Gagal sangat. Sebab kalau kita belajar, dah belajar selalu lulus. Apabila kita dites saja, kita gagal. Benarlah kata Allah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Aku yang menguasai mati dan hidup. Seorang hamba itu aku uji mereka mana-mana yang boleh melakukan amal yang terbaik, amal yang benar. Wallahu azizul ghafur. Ingatlah aku ini adalah maha pengampun, kata Allah. Macam mana nak diampuni dosa? Kita solat pun Allah benci. Kenapa Allah benci? Fa in yatasuffu fi iqamis shalah. Apa maknanya?
Selalu Pak Imam sebut stawu sholat, apa lagi? Lurus dan rapat. Apa maksud di rapat kata baginda Rasulullah? Apa yang Rasulullah hendak? Kita ni tak nak ikut Rasulullah. Solat tak pernah nyenak yang sempit, tapi benda sempit lain yang kita hendak. Punya kerja kita ni. Solat tu sahabat sehingga kontal, tahu kita kontal. Tu sebab siapa pernah solat di Masjidil Haram? Ada tak macam tempat kita? Kerana di Masjidil Haram, Masjid Nabawi mengikut sunnah bagi Rasul. Tempat kita mengikut apa? Ikut suka kita. Macam mana Allah nak suka melihat kita solat bahu tak pernah terasa tersentuh dengan sahabat, tak pernah. Kenapa? Akunya suka, nanti sendiri sangat. Betul tak? Renung yang ini. Kalau mula kita solat Allah tak suka, ya acek tahun, walaupun kuliahnya berpuluhan tahun, terus buat wae sami mawon. Ora guna jian. Direnung betul-betul yang ini. Kita sholat tak merasa satu piye yo. Kanjenge Nabi ngekon. Sholat kuwi ruwet terang. Kek sentuh wega. Kita kok ayem, semengkengkeng kok arep kok pencak. Sedangkan Rasulullah kita ketika mana qiyam antara kaki dengan kaki, jaraknya seberapa? Jaraknya seberapa sahabat mengikut ilmu tasawuf? Setapak kakinya, sejengkal maksudnya. Paham Rawi? Fahami hadis ini. Ketika mana qiyam, kita ora pernah merasai sunnah Rasulullah. Kita qiyam tidak ada beradab dengan Rasulullah. Lagi biadab dengan Allah, nak solat lupa Rasulullah. Betul? Tak kira solat apapun. Solat sunat cuma Allahu Akbar. Di mana selawat kamu? Di mana syahadah kamu? Tujuan apa kamu solat? Malaikat tekon. Aku solat di kampung. Kenapa Rasulullah kamu lupa? Acek minggu dieling nih, betul? Pak Imam, betul lah tiap minggu diingatkan. Kon selawatan. Dieling nih dah. Kok kita ora eling? Tiap minggu loh, ora penagang. Dieling nih. Kok metu kok lali nih? Atos men to atine kita iki. Karena salate urung rapat. Sebabnya Rasulullah sabdakan. Orang yang sholatnya jamaahnya renggang, maka Allah akan renggangkan hatinya. Maksud renggangkan hatinya apa? Renggangkan hatinya maksudnya kita dengan ilmu itu kita selalu dengar, tapi ijek dablek. Kita urung paham apa yang disebut oleh baginda Rasulullah. Ini direnung sahabat. Itu sebab kita berjanji dengan Allah yang bunyinya inna sholati, sambungannya apa? Wa nusuki. Maknanya apa? Maknanya aja. Inna sesungguhnya sholati, sholatu, wa nusuki. Bukan wa suzuki tau, wa nusuki. Apa wa nusuki? Ibadah. Habis sholat itu bukan ibadah. Ahli fiqh mentafsirkan ibadah karena nak meringankan keadaan. Tapi sebenarnya ayat itu apa? Sesungguhnya sholatku tasawfa. Dari perkataan apa? Tasawfa itu apa? Tasawuf itu apa? Peradaban. Sesungguhnya sholatku beradab, hidupku beradab, tak biadab. Tahu nangganyang orang tuanya biadab, hidupnya biadab, tahu. Karo wong tuwek yo ora tertib, ora pamit, wong tuwek temindal gua pelak wae di sini. Saking megeli wong tuwek, tak ada adab dah. Hidupnya yang perlu wanusuki.
Matinya juga wanusuki. Tak ada orang yang mati itu dibungkus gue kain batik, buncale, sobok, aneh. Aneh tidak pengen no. Biadab, karenanya matinya beradab. Maka diletak tempat tinggi, dimandikan alon-alon, dipakaikan dengan penuh kasih sayang, mentang-mentang parit kasih sayang. Nak mendem yuk, nak ngeduk nih, alon-alon, menyapa itu huncal nih, sebab wanusuki punya hal. Kita kenapa sholat tidak wanusuki? Karena sholat itu segala-galanya. Sholat itu adalah ibadah pokok. Tiada sholat, tiada ibadah. Kalau nak sholatku ibadahku, inna sholati wa ibadati. Mudah. Wa mahyaya wa mamati, jekur sungai. Di sinilah karena tak disebut wan nusuki. Itu sebab kita nak berwan nusuki ini kena ngaji. Sehingga nak qiyam dalam sholat belum wan nusuki itu kenapa? Sebab kita masih lagi mengikut kehendak kita. Allah firmankan dalam hadis qudsi sahabat. Allah berfirman dengan baginda Rasulullah, Baital qabli wa raddin. Aku tak akan terima apa saja ibadah hambaku illa salat ala habibi Muhammad, kecuali mereka itu berselawat kepada kekasihku Muhammad. Maka lalu Allah perintahkan pada kita, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah perintahkan, wahai orang yang beriman, selawatlah kamu kepada Nabi Muhammad, pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karenanya ibadah pokok inilah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadap Allah azza wa jalla di Sutradul Quddus sana, tak melalui Jibril. Karenanya ketika diperintahkan kepada Jibril, ya Jibril antar ibadah sholat kepada Muhammad, diriwayatkan 1000 tahun nak diangkat. Loh, kok 1000 tahun? Ya karena perintahnya terlebih awal. Jibril tak mampu nak mengangkat. Ibadah haji, puasa, zakat, apa saja ibadah, Jibril cangking wae. Ya Rasulullah, ya, karenanya Jibril tugasnya menyampaikan wahyu. Wahyu maksudnya apa? Apa maksud wahyu? Allah wahyu anak bujang Tuhan. Tak kintan ada. Wahyu agaknya wahyu adalah perintah Allah untuk manusia, lebih-lebih lagi umat baginda Rasulullah. Wahyu perintah. Tapi wahyu nak diturunkan satu-satunya perintah yang bukan Jibril yang bawa, karena Jibril tidak akan mampu. Itu sebab Jibril adalah anak murid baginda Rasulullah. Ketika mana mempelajari Islam, Jibril ini postman, bawa puasa bawa zakat bawa apa saja perintah bawa. Satu ketika Jibril tanya Rasulullah, tanya Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, aku bawa benda ini apa namanya? Namanya ini Islam. Namanya Islam. Apa itu Islam ya Allah? Apa yang dijawab oleh Allah? Wahai Jibril, kau jumpalah kekasihku dan belajarlah dengan dia. Maka sekonyongnya Jibril menemui baginda Rasulullah. Bagaimana keadaan Jibril ketika menemui Rasulullah? Pakai baju Melayu, pakai songkok, sahabat. Karena Allah sudah firmankan dengan Rasulullah. Ketika mana Rasulullah menghadap Allah Subhanahu wa taala,
Apa yang Allah bagi tahu. Inilah pakaian resmi ketika mana menghadap aku, kata Allah. Itu kiranya Jibril juga menyerupai akan seperti Rasulullah, tapi seperti seorang pemuda yang berjalan jauh, memakai serbannya, tetapi ridanya di atas kepalanya, menutupi akan hampir mukanya, hanya Rasulullah yang boleh pandang, sahabat lain tak nampak. Jibril memakai imamah, memakai jubah dan ridanya. Rasulullah pun bagi tahu kat kita, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salat sepertinya aku sebiji, jangan yang lain. Ini dah acap kali kita sama-sama bincangkan. Tapi fahamilah sahabat, janganlah kita buat perkara yang Allah tak suka. Apa yang Allah tak suka? Menghadap aku tak seperti mana Rasulullah ajar. Kamu masih dihadap lagi dengan aku, kata Allah. Siapa kamu mau menghadap aku? Kerananya kita berada, adanya Jabarut, Malakut, dan Nasut. Nih, benda ni. Malakut, Jabarut, dan Nasut yang disebut Muhammadur Rasulullah. Karena adanya Muhammadur Rasulullah lah kita boleh melakukan ibadah macam gini. Kalau tak kerananya Muhammadur Rasulullah, bolehkah kita nak menghadap Allah bagaimana cara dia? Bagaimana kita nak hidup, nak makan, nak berkahwin, nak jalan, nak apa saja pun kehidupan, kalau tiada Muhammad Rasulullah, apa jadi dengan kita? Sepertinya kaum Lut, sepertinya kaum yang Allah musnahkan sekonyong-konyong aja. Tapi kerana kita ini adalah umat Muhammadur Rasulullah, adanya Malakut, Jabarut, dan Nasut, Allah jaga lagi. Kerana ketahuilah sahabat, sebenarnya sifat Allah itu adalah maha. Apa maksud maha? Tiada yang boleh mengatasi. Kalau garang ya garang, kalau memusnah-musnah, maha segala-galanya. Apa yang ada kat dunia ini, oleh kerananya Muhammadur Rasulullah, kita terselamat. Kerananya ada Rasulullah. Sayugianya ketika mana menghadap Allah, jangan sampai Allah benci. Baina qabla wa raddina, aku tak terima ibadah kamu illa salat habibi Muhammad. Kecuali kamu berselawat kepada kekasihku Muhammad, baru aku terima. Itu sebab dia ajar pada kita 5 kunci, 5 perkara sebagai kunci ibadah. Apa saja pun pekerjaan, apa saja yang melekat untuk menjadi amal saleh, 5 perkara jangan lupa. Untuk menunjukkan bahawa kita sentiasa ingat baginda Rasulullah. Apa dia perkaranya? Isti'adzah, istighfar, isti'adzah, basmalah, istighfar, selawat, dan syahadah. Kerana ini dalam kelompok-kelompok orang-orang yang mendekatkan diri pada Allah, golongan orang yang lebih seni, orang yang berhadap dengan Allah Subhanahu wa taala. Bilal kena paling kejam, ya. Hampir waktu nih. Jangan dibiarkan lalu saja. Sahabat yang dirahmati Allah, apabila kita sebut saja inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah, maka renung betul bagaimana ibadah aku. Itu sebab benarlah sabda baginda Rasulullah, ya'ti ala nasi zamana yusallun wa la yusallun. Akhir zaman nanti ramai orang yang solatnya hebat, tapi Allah tak terima, mereka tak solat lagi. Kenapa? Di rumah solat itu dia dengan Allah, padahal solat itulah yang dititip oleh Allah melalui baginda Rasulullah. Tak kira aku solat sekalipun, wa ima solat jenazah, tak boleh. As-salatu hadzal mayit hadirina rahimakumullah,
Bilal cak gitu, imam pun Allahu Akbar. Itu namanya imamnya biadab lah. Mayit kalau dia cakap tuh mengamuk nih. Kau ngajar nuk. Agaknya itu. Oh, itu sebab ingat ketika mana ziarah mayit, apa yang kita perlu buat? Nah itu, ikutilah bersama saya ziarah alam barzakh tapi dan habisnya dalam GM saya setiap hari Ahad 9:30 malam. Mayit tadi bercakap, itu sebab mayit yang dan jadi mayit kalau dibungkus dengan apa, gumi ke apa, apa dibungkus kain kapan warnanya apa? Warna putih, betul? Apa fungsi warna putih? Nah, panggil. Jangan tulis-tulis. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sahabat yang dirahmati Allah, sambung sedikit lagi. Karenanya yang disebut oleh baginda Rasulullah, ya'ti ala nasi zaman yusallun ala yusallun, itu ditafsir oleh para ulama. Kenapa mereka ini tidak sholat? Karenanya mereka sholat, tapi mereka sebenarnya tidak sholat. Kenapa? Karenanya ketika mana mereka melaungkan Allahu Akbar, mereka tidak fokus, mereka ingat sawit, mereka ingat bonia, mereka kasut, macam-macam. Allahu Akbar, kepala otak dia dah gila itu. Jadi bagaimana cara dia? Bagaimana cara dia itu? Itu sebab dia ajarnya pada kita. Sebelumnya sholatnya kita peradaban perlu kita buat. Apa dia? Pertamanya kita membaca kunci ibadah. Keduanya mohon perlindungan sifat was-was kita ini supayanya dijaga oleh Allah. Para ulama mengatakan bahawa baca surah An-Nas karena ada sifat was-was itu dalam surah itu. Ada pula seorang ustaz kata, nah, ini bukan sunnah Rasulullah, baca ini semua bid'ah. Baca surah An-Nas, orang baca Al-Quran ini bid'ah. Kok bangang terlebih sangat kadang. Nak sholat baca surah An-Nas, bid'ah. Rasulullah tak buat gitu. Yang sholat itu Rasulullah ke kita yang sholat. Rasulullah tak baca itu pun Rasulullah sholatnya macam mana? Kita ni sunnah Rasulullah pun tak mampu nak buat. Rasulullah sholatnya tak macam kita. Kerana Rasulullah merasakan dosanya banyak. Kita rasa dosa banyak tapi lewer. Aduh. Rasulullah sholat bengkak kaki itu. Kita sholat sampai bengkak mata. Kerana banyak micek. Itu gitu. Bahasa kasarnya itu. Banyak apa? Micek. Itu orang dulu lah. Kerja ni micek, wae lolek. Mbok tangi wengi ngono lho. Tombo apa? Eneng lagune kayak. Kon salat wengi lakonono ngene. Tombati 5 perkorone. Tangi wengi salatono. Yang ngumpulana wong sing saleh-saleh. Kan ngono kan? Mbuh piye kae lagune ngono lah. Carilah dalam internet tuh Tombo Ati. Lagu Tombo Ati, lagu ini Jawa. Nak ra paham sekono karepmu. Wong ora cetha. Nak cetha dia oke ae. Jadi apa dia? Rupanya kita sholat ini tak pernah membuka pintu sholat. Kita melanggar aja. Kalau nak buka pintu sholat, pintu rumah itu kalau pagar tuh pagar digembok ya gembok. Tahu gembok tak? Pagar digembok, apa kita dijuwecek nih? Ora, mesti eneng kuncine dibuka gemboke. Wes buka gemboke kok diselak. Itu lah ora keneng, iya dibuka selake. Ora ditemne, iya dibuka nget. Ngono. Kuwi jenenge adab. Adab iku ngono, dibuka gemboke, dibuka selake, baru tolak ketarik numbuh berarti lah. Lepas itu nak masuk rumah kok digembok neh. Gemboknya dabal, wes eneng gembok, pintunya ya dikunci juga. Eneng apa ke grill, apa grill ya?
Nah omahku ngono lah. Siapa yang pernah pergi rumah saya tuh lah. Udah ada pagar, ada grill, ada pintu lagi. Dua. Bukan double, triple, popal. Popal loh, bukannya double loh. Triple yora loh. Kunci ini kan buka seorang kali cetek baru bisa buka. Sekali cetek urung neng. Belum boleh lagi. Lagi sekali cetek baru boleh masuk. Begitulah sholat yang dibentengi dengan perkara-perkara supaya kita ini boleh tolak keluar. Yang disebut doa pembuka sholat. Apa doa pembuka sholat? Apakah doa pembuka sholat sahabat? Apa doanya? Doa iftitah. Iftitah maknanya apa? Pembuka. Untuk apa pembuka itu? Sholat loh. Bukan kita baca doa iftitah terus makan, ada? Tak ada. Habis doa iftitah ya kita terus buka lagi pintu lagi yang dinamakan Fatihah. Karena Fatihah itu buka juga, tetapi yang lebih besar. Itu sebab kalau kita dah seru nama Allah, Allahu Akbar, maka kata Allah, kalau tidak dijawab seruan itu, maka aku ini bukan sebesar mana yang disebutnya. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wala dzikrullahil akbar. Allah dah sebut. Bagaimana menjawabnya? Allahu akbaru kabira. Itulah jawabannya. Tidak boleh ditambah, tidak boleh disambung, itulah jawabannya. Allahu akbaru kabira. Allah maha besar yang tiada tandingannya. Maka pujilah Allah sepuji-pujinya. Walhamdulillahi katsira. Sambungannya apa? Pak, sambungannya apa, Pak? Wa subhanallahi bukratan wa asila. Maknanya apa tuh? Maknanya apa makna? Dah 20 tahun kau sholat, maknanya apa tuh? Kalau Siti Nurhalizabnya lagu tak sampai 20 tahun kita hafal. Mana yang meresap ke hati sampai nangis-nangis pun ada. Lagu Sudirman ke lagu Jamal Abdullah ke lagu siapa-siapa pun ada 20 tahun baru kita hafal. Ada. Baru kita tahu isinya. Tak. Ya time popular tuh kita tahu dah. Tapi ini yang hari-hari, satu hari entah berapa kali kita baca. Kita belum paham. Maksudnya sholat kita ini kosong belak. Itu perintah Allah. Allah suruh apa kat situ? Bila kata Allahu Akbaru kabira, perintah Allah supaya menyahut apa yang kita sarankan. Tiada lain Allahu Akbar, maka dijawabnya Allahu Akbaru kabira. Memang Allah tiada tandingan besarnya. Kenapa sahabat? Rasulullah ada sabda kan. Ketika mana roh keluar daripada jasad, maka Allah letakkan, malaikat maut meletakkan roh di sebelah sisi kanannya, maka berteriaklah 3 kali, lihatlah wahai roh akan jasadmu. Adakah kamu meninggalkan dunia atau dunia meninggalkan kamu? Benar jawab. Terus kalaulah orang beriman, hanya jawabannya hasbiyallah. Itu aja dia jawab. Hasbiyallah. Tak ada guna jasadnya. Tapi kita tak ngaji itu jadi kita tak tahu nih. Apabila kata Allahu Akbar, Allahu Akbaru kabira. Pujilah Allah banyak-banyak. Walhamdulillahi katsira. Maknanya apa? Segala. Sahabat, apa maknanya walhamdulillahi katsira? Segala puji bagi Allah banyak-banyak. Allah perintahkan, bukannya memang Allah segala puji bagi Allah itu banyak. Allah perintah ke kita supaya memuji Allah banyak. Lepas itu Allah perintah apa? Wa subhanallahi bukratan wa asila. Maha suci Allah pagi dan petang. Adakah Allah itu maha suci cuma pagi dan petang? Tengah hari, malam, macam mana?
Bukan Allah nak menunjukkan aku maha suci pagi dan petang. Itu perintah Allah. Sucikanlah dirimu ketika mana pagi dan petang. Allah bagi jadual nak jumpa Allah, membersihkan diri kita, menyucikan diri kita pagi dengan petang. Dah kita buat. Kita mungkir janji itu sahabat. Jadi kalau kita renung, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kalau kita bawa kereta nak jumpa makwu yang orang yang kita sayang, makwu gitu, dia makwu tu. Keluar daripada estate kampung jauh kat dalam, masuk estate, keluar estate. Kereta kita pun baru kancil aja. Belutuh tanah merah. Musim hujan. Keretanya belutuk, tahu belutuk? Bukan kotor, teramat kotor. Nak jumpa mawa ni, rasa apa kita? Kita rasa apa? Pernah berlaku ke tak ni pada diri kita ni? Tanya bini kita, dulu jumpa api macam mana? Kereta tu, aduh, kereta buruk. Aku yang dulu bukanlah yang sekarang. Kan gitu. Dulu pakai kereta buruk saja. Jadi kalau kita nak rasakan macam mana nak jumpa makwa kita ni, supaya dia sayang kita, kita pun sayang dia, kereta tadi kita buat apa? Biarkan gitu. Kita tengah jalan, tahu-tahu tulisan itu, kawas. Rupanya dia yang sindir kita, kawas kowe. Keretamu bluetooth. Tapi kita tak, kawas. Kita masuk aja Bang Lapon, cot. Apa tuh? Yang macam buah itu, brus. Lepas itu, masuk. Keluar. Dah keluar. Bukan itu je, masuk parking satu tempat, dia pun pegang botol, gitu aja. Dia angkat sepan dengan botol, kita pun, dia pun, biar apa? Biar apa tuh? Biar kilat tayare. Barulah gali-gali. Kerananya kereta yang kotor masuk di dalam penyucian. Maka bersihlah dia. Begitulah kita perjalanan hidup kita. Perlu kita masuk ke tempat penyucian. Mana tempatnya sahabat? BP Mall. Asyik BP Mall. Dekat BP Mall boleh buat. Saya pun tak tahu. Maka kita masuk ke rumah Allah untuk mendapat penyucian. Kenapa? Allah yang bagi tahu. Tapi ada waktunya. Waktunya bila nak suci kan? Maha suci Allah pagi dan petang. Kalau pagi itu sholat apa tau sahabat? Sholatnya subuh. Kalau petang, petang itu maksudnya petang. Wes petang. Maghrib lah. Nah, petang apa? Asar. Mau tadi mencorong ujian kok. Yurung petang. Petang itu maksudnya apa? Petang. Tapi ojo meteng wes. Peteng oropo, wes peteng, maksudnya sholat maghrib. Maka sucikan diri kita ketika itu dengan mengungkap kalimah penyucian. Apakah kalimah penyucian dosa? Apa sahabat? Kalimah penyucian kita baca tuh dosa kita terus diampuni oleh Allah. Apa? Allah firmankan lagi dalam Quran sana. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir. Sapu-sapu, fahamilah, ketahuilah wahai manusia. Siapa berkata la ilaha illallah adalah penyuci dosa, keampunanku, kata Allah. Sehingga Rasulullah sabdakan, man kana akhiru kalamin la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa akhir hayat hidupnya baca la ilaha illallah, boleh mengungkap kalimah la ilaha illallah, masuk surga. Masuk surga ada dosa.
Tak ada. Kerananya dek besarnya, hebatnya kalimat la ilaha illallah. Kita dah buat. Dah buat ke belum? Itu ya persoalannya. Kita mungkir janji dengan Allah. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu tak buat juga. Kenapa? Kerana kedunguan kita. Kita tak nak ngaji. Padahal kita cakap. Itu sebab kita belum paham apa yang kita cakap. Kan rugi mandang tuh. Benarlah kata Allah. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Demi waktu asar. Manusia itu penuh dengan kerugian. Illal ladzina amanu. Kecuali yang ada ilmu, kata Allah. Untuk apa ilmu? Wa amilu saleh. Amal soleh macam mana? Salat ya bener. Kata Pak Guru, ya ngono. Tapi ojo koyok ngono. Paham perawi? Salat ya salat. Tapi ojo salat koyok ngono. Bener ora? Pak Guru wis ngomong, ya ngono kuwi, salat berjamaah, tapi ojo salat kaya ngono. Lah ngono lho. Ya ngono tapi ojo kaya ngono. Paham ra paham kau bahasa Arab. Kecuali mereka yang beramal soleh, amal yang soleh. Soleh macam mana? Wa tawassaw bil haq. Ibadah yang benar kata Allah. Wa tawassaw bil sabr. Ibadahnya sabar. Ini imam belum bergerak, dia dah bergerak. Tahu apa dia balanya sahabat? Imam belum bergerak, kita dah gerak cari tiang nyandar. Apa ceritanya? Itulah pengikut Dajjal kata Rasulullah. Ingat, pengikut Dajjal paling mudah dilihat kata Rasulullah ketika mana sholat berjamaah. Kalau nak tahu, sebab 8 gulungan yang Rasulullah susun bagi tahu kat kita, jaga kita ketika sholat. Maka imam belum bergerak, kita gerak. Allah cabut tarik balik 27 darjat silap bulan kosong. Silap hari bulan kosong sahabat. 27 tak ada. Kenapa? Dalam ilmu tasawuf penuh peradaban. Hormat dengan imam sampai habis. Sehingga Rasulullah barang siapa selesai sholat, imam tidak bergerak, hanya berdiri di tempatnya, maka berselawat kepadaku, mereka bersalam-salaman. Barang siapa yang bersalaman sambil berselawat kepadaku, kata Rasulullah, Allah ampuni dosanya, gugurkan dosanya antaranya. Kalau imam bergerak, Allah tutup langit. Tuh imam kan ada ilmunya. Jadi kalau nak bersalaman sama Rasulullah, seperti mana kita tawaf lah, jangan nyongsang-nyongsang. Karenanya orang yang bertawaf itu mohon ke ampunan, lain tak ada. Ada tawaf tuh, aku nak kawin lagi, tak ada kan? Semuanya minta keampunan, semuanya minta ke surga. Jadi ketika salam-salaman tuh tawaf dulu, jangan malik. Nah, itu kena paham adabnya tuh. Ingat, jangan jadi tentera Dajjal. Walaupun kita sholat itu sebab kata Allah, wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Lakukan ibadah itu sabarlah. Karena ibadah nih, kalau ngeteh 1 jam, nak jadi final lawan Terengganu, punya duduk 90 menit, orang nyalih tahu. Tenan pora? Iya. Kapan finalnya? Urarti ya, oke no orang. Kadung ngeteh, bukan rasa sabar, punya menunggunya tuh. Allah, kita ni ada tak 1 jam agak-agak dalam solat ni, ada tak 40 minit lah, ada 40 minit tu baru separuh masa yang pertama tu pun kurang 5 menit, sanggup tunggu lagi, rehat 15 menit, sambung 45 menit lagi, tetap akhirnya apa dapat? Ngaplu tak ada benda. Sahabat yang dirahmati Allah, mohon ampun saya sahabat ya, karenanya akhir zaman kalau tidak ada ketegasan, itu sebab Islam perlu tegas. Islam perlu tegas. Kalaulah kita nih, kalau dalam Islam tak ada pilih-pilih, tak ada. Aku nak pilih duduk depan, tak ada. Itulah yang perlu kita ambil. Kalau pilih wakil rakyat, kita boleh pilih-pilih tahu. Pilih ketua kampung, pilih imam, boleh pilih. Tapi perintah Allah dan Rasulullah kita kena
akur. Tak boleh pilih you must akur. Betul Pak? Ora keneng lagi aku koyo ngene ora. Rasulullah ngomong koyo ngene, ya ditutne koyo ngono. Kenapa? Arep mlebu surga. Aja rumoso. Ibadah kita iki wewenang. Selagi orang ngetutne Rasulullah urung keporo. Kenapa? Itulah namanya yang Rasulullah sebut 3 rukun ilmu yang wajib dipelajari. Pertamanya adalah rukun Islam, yaitu hukum fiqh. Yang keduanya rukun iman yang ditunjangi hukum ilmu tauhid namanya. Dan yang ketiganya rukun ihsan yang menunjangi hukum tasawuf. Jadi ibadahnya perlu tasawuf wa nusuki namanya. Paham Pak? Ya, mudah-mudahan kita mendapat manfaat dan moga Allah ampuni dosa kita, mohon ampun dan maaf. Ya, moga-moga ketemuan kita ini boleh memecah minda kita. Ya, kalau ke sini kirim salamnya istri saya kepada kaum ibu. Esok cuti. Ya, dia kirim salam kepada anak-anak murid. Ya. Saya pun hari ini ramai kaum ibu. Sebab agaknya saya WhatsApp, agaknya tahu esok tak ada kelas kod. Betul Mak? Oh Mak. Ke rumah lagi. Minta maaf Pak ya, sebab kami suami istri selalu datang ke kampung ini. Saya cakap istri saya, sebab kampung tuh kasih dan sayang. Jadi kita datang dengan penuh kasih dan sayang insyaallah. Moga Allah kumpulkan kita hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun. Maka Allah kata, lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Maka Allah cakap apa? Allah pun seraya berkata, salamun qaulam mir rabbir rahim. Tengok tu balik rumah ayat tu apa cerita ayat tu sebenarnya. Kita baca karena tak faham rugi gitu. Tengok betul-betul ayat tu. Jadi besok ke akhirat sana tanaman saya carikan neraka itu saja, lain tempat tak ada. Panjatkan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, Ustaz Mawi itu dulu soal ceramah, dia ceramah orang bunuh apa-apa. Teleponin rokok kayak, mohon ya Rabb, tolong bantu saya. Begitu Rasulullah, karena hanya Rasulullah saja yang boleh mengambil kita di neraka. Rasulullah sujud di tepi neraka, sahabat, mengalir air mata Rasulullah sehingga menjadi tali untuk dipegang. Wahai umatku, peganglah air mataku. Pegang. Maka Rasulullah sambut nih tangan kanan nih. Itu sebab kalau kita sholat nih bukan gini, sebab Rasulullah naik angkat nih. Nih, kita punya tangan nih, ditarik oleh Rasulullah, maka dibawa ke telaga Kausar dimandikan. Kenapa nang dunia biyen kok ra gelem ngetutne aku kuwi ki nyapa to hit wahid wis metu hit waya guys ono dah dimandeni dicop neraka riyun bos ono mlebu ono. Nauzubillahi min zalik. Jangan begitu. Kalau cerita surga neraka sahabat, kita tak layak. Sehingga Imam Asy-Syafi'i kata apa? Ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa alan naril jahimi. Apa maknanya sahabat? Tengok Imam Syafi'i itu syairnya layak gitu nih. Setengah orang mengatakan syirik tuh. Kenapa? Kita kenapa tak layak masuk surga? Wong tak pandai ya, nak dibahasnya. Ada yang katakan itu adalah satu perkara yang memesongkan akidah. Allah. Oke sahabat, saya resut saja. Ayo kita sama-sama membaca istighfar, mohon Allah ampuni dosa kita, dan kita membaca kalimah keampunan sama-sama yuk. Bismillahirrahmanirrahim.
astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi taubatan abdin zalimin la yamliku li nafsihi ضارا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون للنبي الكريم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أشهد بأنك أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك وتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة يا سيدي يا رسول الله إنا توسل بك إلى ربي اللهم فاسع فيه في لقضاء لكل حاجة وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين اللهم يا رحمن يا رحيم يا شافي يا كافي يا معافي يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة غفر له لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدي وارحمهما كما ربنا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا تقبل دعاء اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعوذ بك من البرص والجنون والززم ومن سلاسهم ربنا اكشف عنا عذاب إنا مؤمنون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا الله وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة مع الأبرار يا عز خبر يا رب العالمين اللهم اجعلنا جمعنا هذا جمعنا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا نبعنا شكرا مطرودا ولا محروما وهب لنا مسيئنا للمسنين ومقاصرنا لعملنا كل بوجهك الكريم يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين أقول هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.